Siemaneczko ludziska, Maciek z tej strony i witam was bardzo serdecznie w 86. odcinku Rock'n'Roll Nation Express. Dziś o 9. albumie studyjnym epic metalowców z Ludwigsburga. Zapraszam na Heavy Metal Sacrifice od Sacred Steel. Po wydaniu The Bloodshed Summoning w 2013 roku zespół wyruszył w kilka koncertowych wypadów po całej Europie, a nawet zawitał do Brazylii. Mimo wszystko koncertów nie było aż tak wiele, a zespół już w 2014 zaczął powoli tworzyć nowy album, którym stał się Heavy Metal Sacrifice, wydany nakładem Crusdel Sur Music 14 października 2016 roku. Otwiera go majestatyczne intro Glory Ride, które płynnie przechodzi do pędzącego Heavy Metal Sacrifice, mojego faworyta albumu. Z konkretnych speedowych kawałków warto zajrzeć do Hail the Gods of War, czy hymn nowego w refrenie Let There Be Steel. A jeśli ktoś woli nieco spokojniejsze klimaty, zapraszam do epickiej ballady Beyond the Gates of Nineveh, czy do hymnowego The Sign of the Skull. W pamięci zapadło mi też bujające Vulture Priest, czy płynące Children of the Sky. Najsłabiej z całej płytki zapamiętałem The Dead Walk the Earth, Chaos Unleashed. Według mnie najsłabsza strona albumu. Całość domyka miniaturka w postaci skocznego i łującego Iron Donkey. Ot taki śmieszek na koniec. Heavy Metal Sacrifice to kolejna solidna pozycja od epic metalowców, których miałem okazję zobaczyć podczas drugiej edycji Helicon Metal Festival w Warszawie. Swoją drogą świetny występ. Płytkę zostawiam z 3,5 na 5, czekając na kolejną, a was zapraszam do kolejnego odcinka już niebawem, tak więc. Nara.